Mateo Kapitulo 6. Mag-ingat kamo na ansa indong mga gibong hirak bakong sa pagpapahiling sa mga tao. Kung arog kaya ng gibo nindo, dahil na kamong aako na balus hali sa indong ama sa langit. Kaya kung naglilimos kamo, dahil nindo yan ipagpabantog, arog kan ginigibo kan mga parasagin-sagin sa mga sinaguga asin sa mga tinampo. Ginigibo ninda yan tanganing umawon sindakan mga tao. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, inako na nindaan balos. Kaya kung kamo maglimos, dahil nindo ipaisi sa wala nindong kamot ang ginigibukan sa indong tuo. Tanganing maging hiluman sa indong paglimos, asin babalasan kamo kan sa indong ama na nakakahiling sa hilom. Kung namimibi kamo, dahil nindo pag-arugo ng mga parasagin-sagin, buot nindang mamibi na nakatindog sa mga sinagoga asin sa mga kanto kan mga tinampo, tanganing mahiling kan mga tao. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, inako na nindaan balos. Alagad kung namimibi kamo, lumaog kamo sa kwarto asin maminto kamo. Diyan kamo mamibi sa indong ama na dai nahihiling, asin babalosan kamo kan sa indong ama na nakakahiling sa hilom. Kung namimibi kamo, dai kamo maggamit ning dakol na tataramon na mayo man sa naning kahulugan. Arog kan ginigibo kan mga pagano. Paghuna ninda dadangugon sinda nin Diyos huli ta kadakol kan itinataram ninda. Dai nindo sinda pag-arogon huli ta aram na kan sa indong ama an kaipuhan nindo, bago nindo hagadon iyan sa iya. Arog kainian pagpamibi nindo, ama nyamong nasa langit, sambahunan ngaran mo. Dumatong ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga, siring sa langit. Itaw mo sa muya an sa mong kakanon sa arualdaw. Patawada kami kan sa mong mga kasalan, siring kan pagpatawad nyamo sa mga nagkasala sa muya. Hari kami pabayai na madaog din sugot, alagad agawon mo kami sa maraot. Kung pinapatawad nindo ang mga nagkasala sa indo, papatawadon man kamo kan sa indong langit nun ama. Alagad kung dahin nindo pinapatawad ang mga nagkasala sa indo, dahi man kamo papatawadong kan sa indong langit nun ama. Kung nagaayuno kamo, dahi kamo magpahiling nin mamundong lalawgon, araw kan ginigibo kan mga parasagin-sagin. Nagpapahiling sindang garugutom, tanganing maaraman kan mga tao na nagaayuno sinda. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, inako na nindaan balos. Alagad kung nagaayuno ka, manlabar ka asin manukray, tanganing dahi maraman kan mga tao na nagaayuno ka. An sa imong ama na dahi nahihiling, iyo sanaan makakaaram, siya na nakakahiling sa hilom, an mabalos sa imo. Dahi kamo magtipuning kayamanan para sa indodigdi sa daga, sa inigwanin bukbok asin takla na nangraraot, sa kaigwanin mga parahabon, kundi magtipon kamo ning kayamanan sa langit, sa inmayo ning bukbok, takla o parahabon, huli takun hainan sa indong kayamanan, yaon manan sa indong puso. An mata iyo an ilaw kan hawak, kaya kun malinaw an sa indong mga mata, an bilog nindong hawak mapapanuning kaliwanagan. Alagad kun malabog an sa indong mga mata, an hawak nindo mapapanuning kadikluman. Kaya kun an ilaw na yaon sa indo kadikluman, urog ng God ang kadikluman. Mayong makakapaglingkod sa duwang kagurangan. Huli ta ikakaungis niya ang saro, asin mamumutan ang saro. Magiging maimbod siya sa saro, asin pag-uulog-ulugod ang saro. Dahil kamo makakapaglingkod sa Diyos, asin sa kayamanan. Kaya sinasabihan ko kamo, dahil kamo mahadit dapit sa pagbuhay nindo, kung ano ang kakakanon o iinumon o kung ano ang gugubingon, bakong mas mahalaga ang buhay kaysa kakanon, ang hawak kaysa gubing, hilingan nindo ang mga gamgam na naglalayog. Dahil sinda nagtatanong ni nag-aani o nagtitipo ng kakanon sa mga harong-harong, alagad pinapakakansindakan sa indong langit no nama, bako daw na mas mahalaga kamo kaysa sa inda? Sisay sa indo sa pagparahadit, an makakapahalawig kan sa iyang buhay dawa sarong minuto sana? Ta daw, tanahadit kamo, dapit sa gubing? Hilingan nindo kung paano nagtatalubo ang mga liryo sa kaumahan, dahil sinda nagpapagal ni nagtatahi ning gubing. Alagad sinasabihan ko kamo, dawa si Solomon sa bilog niyang kamurawayan, dahil pa nakagubing ning arog kagayon kan saro kan mga liryong ini. Ginugubingan nga nin Diyos ang mga duot na buhay ngunyan, alagad pagkaaga sinusulo. Kamu pa daw ang dahi niya gubingan, mga maluyan pagtubod. Kaya dahi kamu magparahadit kung saan kamu makuha ning kakanon o inumon o gubing. Ini ang mga bagay na pinagpaparahaditan kan mga pagano. Aram kan sa indong langit no na ama, nakaipuhan nindo ang mga bagay na ini. Alagad hanapang una nindong inot sa gabos ang kahadian nin Diyos, sakaan sa iyang katanusan, asin mapapasainduman ang mga bagay na ini. Dahi kamu maghadit dapit sa masunod na aldaw. Huli tay guwaman iyanin sa diring kahaditan, tama na ang mga problema para sa ngunya na aldaw.